Район советының бүгінгі кен тәртібінде бік жетті сұраулар тұра. Мәселе шыннан да мұхим. Районда бүгін башлық олышына. Балық бістесі жетекшісі Илдар Тажиддинов вазифасынан үстілігі білен кетті. Район депутатлары оны бір тауыштан озат еті. Райондағы нәтижелі үшенлігі үшін Әсхат Сафаров Илдар Тажиддиновқа фидақар қызмет үшін медалін тапшырды. Ул алға таба қызмет юлын Олабуға мақсус иқтисади зонасында дәвам етешек. Оны генерал директор орынбасары етіп белгіленгендер. Шынлықта есе бұл Олабуға қайту, шынки 2018 жылда балық бестесіне ұшынан келген еді. Ильдар Рашидович опыт руководящей работы как в особой экономической зоне Алабуга, так и в должности главы муниципального образования. Илдар Рашидовның іш тәжірибесі Алабуға мақсус иқтисади зонасына қойылған мақсатларға ерішу үшін бек керек. Сіз аның білен 4 жылдан артық ішледігіз. Нәтижеде районда көп кіне мәселелер хәл етілді. Иқтисадта һәм социаль тұрмышта оңай өзгерішлеріні көрәбіз. Республика һәм федераль программаларда актив қатнаштығыз. Дружный совместной работе были. Соңғы 5 жылда балық бестесінде біртіклілеріні жиу бойынша көрсеткіш 1,5 тапқырға артқан. 94 социаль объект түзілі һәм цикләндірілі. Районда ұзақ йыллар баш бәлесі болған шестарту қырылмалары проблемасы хәл етілі. 30 лет не было честных. Районда 30 йыл шестарту қырылмалары болмады. Бу мәселені хәл ете алдық. Жай жетті ісе, икінші қатларда су басымы кемейді. Онысында шештік. Район советы отырышында да соңғы йылларда балық бестесінің социал-иқтисади көрсеткішләрі сизелерлік яқшыруын белгілеп өттілер. 2018 йылда район рейтингта 44-ші орында болса, узған йыл 25-ке көтерілген. Бүтін жер өзгерді біздің. Міне, бұл центрларыбыз, біздің жолларыбыз, аннарысын дворлар деп айтайын мен де. Ишігалларын өзгерту не бойынан емес. Бек рахметті біз аңар. Шол қысқа уақытта да бек көп істер басқарды. Біздің міне бұл центр біздің бек нетті оланы. Камы бойларын бек өзгертті. Стоянкалар ясалды. Кругы міне тротуарлар ясалды. Яшлер үшін, балалар үшін, садиклар. Міне мен өзім шәхсен Шәфхат Туташы болып істеймін. Мобильный фаплар түзілді, сулар кіртілді. Қазір районның башқарма комитеті жетекшісі вазифаларын Радик Исламов башқарашақ. Оңа 43 яш, тумышы білен Шестай районынан, КВС предприятиесінің генерал директоры болған. Большая честь и огромная ответственность. Бик зур рахмет. Бу менім үшін зур жауаплылық. Районда бик тырыш халық яшегенін білем. Біздің алда бик көп бұрыштар тұра. Оларына біргелешіп хал етербіз деп ойлайм. Перед нами очень много задач. Шермішенде де жетекшілік олышына. Район башлығы Фердинат Дәулершин өз ішінден уақытынан алда кетті. Бүгін аның білен район советі сессиясында сабылаштылар. Весьма ответственные вопросы. И прежде всего, это вопрос о досрочном прекращении полномочий главы муниципального района. Фердинанд Дәулершин Татарстанның муниципаль бірәмліклер советы бірлігінә көшешек. Бүгін Әсхат Сафаров оны дуслық ордені білен бүлекледі. Награжден глава Черемшанского муниципального района Республики Татарстан Дәулершин Фердинанд Мискатович. Фердинанд Дәулершин Шермішен білен 2014 жылдан берлі идәрі әйті. Бұ районға ол әлкейден келген еді. Район башлықлары болып 23 жыл ішіліген тәжірбәлі жетекшілерінің бірсі. 8 жыл ішінде районда 2 мәктеп, 2 балалар бақшасы, 7 мәдениет ерті, 48 мін квадрат метр тұрақ қуланышқа тапшырылған. Ауыл құжалығына инвесторларыны жәліп етіп, сірілмеген жерлер ішкертілі башлай. Район сәнәғәтінде мүхим орынны нефть комплексы предприятиялары алып тұра. 2021 жылда Татнефть һәм Кіші нефть ұйышмалары тарафыннан 3 миллион 800 мың тонна қор алтын шығарылған. Бұл республикада табылған нефтінің 12%-нан артығырағы деген сөз. Фердинанд Дәулершин район халқына рахметін жеткірді. Наша республика – это регион огромных возможностей. Татарстан мүмкінліклер түбегі, Россияда башқа мұндай түбеклер юқтырда кібік. Шушы йыллар ішінде біз республика район келешегі үшін тұрыштық. Ұшанышығыз үшін зур рахмет. Шермішен районы башқарма комитеті жетекшісі вазифаларын башқару шетіп, Рамил Әйбәтов білгіленді. Әсхат Сафарфаны Шермішен районы үшін өз кіші деп атады. Бәркәте ауылында туып өскен Қозан ауыл қожалығы институтында юғары білім алғаннан соң туған яғында ішлей. Соңғы 10 жылда Шермішен атыпысын жетекли. Рамил Әйбәтов Татарстан президентінің идарәші кадр резерва программасы бойынша әзірлік ұзған. Район для меня родной. Шермішен менің туған яғым. Залда отырған көпшілік кіші білен мен енді таныш. Башқалар білен әлі танышырбыз. Район халқының шанышын ақылап, бірдем команда болып ішлербіз деп үмітленем. Балық бестесі ауыл қожалығы районы Шермішен нефт сәнғаты білен күшлі. Қазір яңа жетекшілер білен бірлікте болғанны сақлап, социал-иқтисади өсіш рейтингінде яңа орындарға көтерілу борышы тұра.
Шилпан Косымова, Вадим Илларионов, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы.